Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei, ibá óilde ki Rohingya kemfor uggwá fua. Itará naki prai 2-3 din age uggwá bektiye Koksbazar loi aiccé, hoçé hotelot rakíl, tohón bortoman Koksbazar Dokkin Muhurifara Link Road, Imam Muslim Madrasar samne ekkán duanor mazé boiçá faiyí, añí hús hóbor loiyí, hontú aiccé de, hoçé giyé de, keén óiye de, toi iín bekkín fusár asár goijjí, toi manúic uggwá naki 2-3 din age loi aiccé. Toi ehón añí ibár hóbor gán onorár hañsé foóñsai dibolla sair. Toi añí tair address tán taittú fusár gorír. Tuáñr ki nam? Jonnatullah. Bafor nam? Muhibbullah. Bafor nam Muhibbullah. Toi hon kempor? Camp 6. Camp 6 block? Idris Dollar Hall B block. Hon mazi? Muhammad Amin mazi. Muhammad Amin. Toi Borma hoçiyar? Sóro bojor. Toi tui hon madrasat foro kempor? Hafiz Muhibbullah. Hafiz Muhibbullah madrasat. Accá, thík asé, añí onoráre gurufór mazé jiníccán diyum, onorá ekka ekka taratari tair address tán loiyóre zugazug gorí fuabar ekka. Yiántu Koksbazar Imam Muslim madrasat yiántu loi zongói.